J'ai grandi dans une maison où les groupes électrogènes ronronnaient. Le garde-manger était toujours plein. L'été, nous allions à Dubaï, centres commerciaux frais, fontaines, le rire de mon père dans les hôtels. À Lagos, mes uniformes étaient nets, le chauffeur arrivait tôt, et le gelé de ma mère semblait une couronne. Je pensais que la vie était une route droite, asphalte lisse, cours particulier, coucher de soleil prévisible. Je ne savais pas que les routes tournent. Je ne savais pas qu'une couronne peut être lourde. Le jour des murmures, le gardien a évité mon regard. Les tantes parlaient en proverbe au téléphone. Mon père est rentré tard, son parfum piquait comme un reproche. Le sourire de ma mère était le calme avant une tempête. Lem, certains tambours jouent doucement avant de se briser, dit-elle. J'ai compris quand j'ai vu une nouvelle bague briller à son doigt, comme une petite lune froide. Il a pris une seconde épouse, Aramidé. Elle était jeune et très belle, la peau lumineuse, des formes qui plaisaient aux tailleurs. Les présentations étaient formelles, comme au théâtre. Je les saluais poliment tandis que ma mère servait la noix de cola. L'air était plein de non-dits. Mon père avait l'air fier, comme un garçon qui croit avoir échappé aux conséquences. La tradition était son bouclier. Nos sentiments, disait-il, n'étaient que du bruit. La coupure a été silencieuse. Il a déplacé l'argent. Annulé les cartes. Vendu la deuxième voiture. Le chauffeur a cessé de venir. Les frais d'école sont devenus incertains, et les domestiques ont disparu. Quand ma mère a demandé de l'aide, sa voix à lui est devenue dure. Vous avez ce qu'il faut, répétait-il. Les étagères vides disaient le contraire. Nous avons appris à allonger les soupes et à sourire en comptant le peu. Nous avons quitté la grande maison pour un petit appartement. Les murs portaient l'histoire des autres. Le couloir sentait la banane plantain frite et l'huile de moteur. Mon enfant, Taiwo, jouait avec une balle sur les carreaux fêlés. Les mains de ma mère étaient rapides, rangeant tout. Là où il y a l'amour, une natte devient un lit, dit-elle en étalant une natte en raffia. La nuit est tombée sur un ciel plus petit. Mama a dit qu'elle avait trouvé un travail au restaurant. Des chaussures pratiques, un foulard simple. Elle partait après le maghrib et rentrait tard, avec de petits billets bien rangés. Ses mains sentaient le savon et le ragoût de poivre. Je voulais y croire, au point d'envelopper cette idée comme de l'AS au hockey dans ma tête. Chaque nuit, la porte claquait. Chaque aube, elle comptait l'argent pour survivre. Le propriétaire frappait comme un tambour. Mon enfant avait besoin de sandales. Nepa clignotait, le générateur refusait de démarrer. Pourtant, Mama cuisinait un jollof au goût de défi. Elle apprenait à Taiwo, l'enfant porté ne sait pas combien la ville est loin. Les bénédictions arrivaient comme des chèvres timides, petites mais réelles. J'ai commencé à tresser pour les voisines, des pièces ici, des sourires là. Une nuit, je suis sortie chercher de l'eau. La rue brillait. Un club battait au loin. J'ai vu Mama, pas en noir de restaurant, mais en robe ajustée, des perles au cou. Une voiture attendait, vitre teintée. La vue m'a coupé net. Mon seau a glissé. L'eau s'est répandue à mes pieds. Le matin, j'ai demandé le nom du restaurant. Elle s'est arrêtée, comme un batteur avant un passage difficile. L'endroit ferme bientôt, dit-elle. J'ai regardé ses mains, autrefois occupées à recoudre mes uniformes. La vérité est une chèvre, on ne la garde pas longtemps dans un sac. Ses yeux fatigués mais courageux ont rencontré les miens. Elle ne l'a pas dit. Mais je savais. Le sac était ouvert. Le soir, elle a tout avoué. Pas de drame. Pas de larmes. L'ennemi, le monde a tourné. J'ai couru pour suivre. Les hommes paient ce qu'ils veulent. Moi, je paie ce dont nous avons besoin. Elle a listé loyer, fournitures scolaires, hôpital, et la mathématique discrète du manque. Je t'ai gardé rassasié, dit-elle, et l'avenir de ton enfant droit devant. Ces mots étaient lourds dans mes mains. Je ne pouvais pas les porter. La honte est entrée comme un chat errant. J'ai évité miroir et voisine, sûr que mon reflet criait un scandale. Ma poitrine était serrée. Je récurais la vaisselle comme si l'eau pouvait laver une vie.
Mama fredonnait un ancien Noriki, cousant un peu de fierté dans notre journée. Les souvenirs de Dubaï sont revenus, tour de verre, aquarium, ascenseur, la main de mon père guidant dans le luxe. J'ai voulu les jeter à la lagune. Ils sont restés et m'ont posé des questions. Que est-ce que la richesse? Qui la mérite? Une ville d'or ne m'a pas appris à tenir la douleur sans la renverser. J'ai appelé mon père. Sa nouvelle femme a répondu, froide. Il est en réunion. Les jours ont passé. Quand il a parlé, il m'a traité de « dramatique ». Il répétait « la tradition » comme un reçu. J'ai demandé du soutien, il a donné des proverbes qui piquent. L'amour était devenu un conte fermé. La ligne a grésillé puis s'est tue. Un silence de trahison. La nuit, mon esprit montait parfois sur le toit. Je pensais sauter, laisser les lumières de Lagos se fondre en un dernier éclat. Mais Mama se réveillait, sentait mon absence, appelait mon nom comme une prière. Je redescendais, honteuse et tremblante. L'obscurité se déguise parfois en soulagement. Notre voisin, Baba Alarina, tailleur aux yeux doux, m'a fait asseoir. Les tissus se déchirent là où ils sont usés. On renforce, on ne blâme pas, dit-il. Il a parlé de sa mère portant l'eau à l'aube, et de la dignité possible dans n'importe quel vêtement. Porte ta mère avec honneur. La honte revient à ceux qui abandonnent, pas à celles qui survivent. Au marché des Jabas, les voix se mêlaient, vendeuses, débats, tambours. J'ai acheté des perles pour Taïwo et un foulard pour le courage. Une vendeuse de karité m'a pressé la main, tu n'es pas les choix de ton père. Le marché était un cœur. Le monde ne s'est pas fini. Il s'est réorganisé. J'ai demandé à Mama ce dont elle avait vraiment besoin. Vis pleinement, dit-elle. Pardonne-moi lentement si tu veux, mais continue de m'aimer. Nous avons écrit, nuit plus sûre, moins de clients, épargne, repos. Et des rêves, un kiosque de tresses, que je reprenne l'école. Nous avons affiché la liste comme un talisman. Nous avons fixé des règles. Elle travaillerait moins, jamais seule, toujours partager sa position. Moi, je cesserai de la blâmer pour un feu qu'elle n'a pas rallumé. Nous bénissions nos repas et nos peurs. À accent grave, avons-nous dit ensemble. J'ai ouvert un petit coin de tresse près de l'arrêt de bus. Mes mains dansaient, cornrow, box bread, motif pulse. Les perles claquaient comme des rires. Les femmes parlaient de leur vie. Mon miroir montrait mon savoir-faire, pas la honte. Les pièces sont devenues des billets, puis des bocaux, puis des projets. Un SUV noir a ralenti. Derrière les vitres, j'ai aperçu mon père, plus vieux, plus lourd. Aramidé était parfait à côté. Il a regardé sa montre et la voiture est repartie. J'ai attendu la chute. Au lieu de ça, la paix est venue. Le monde ne s'est pas brisé. Peut-être s'était-il déjà reconstruit autour de moi. Mes clientes sont devenues des sœurs. L'une a donné un sèche-cheveux. Une autre m'a aidé pour les papiers. On a partagé recettes, numéros d'urgence, et blagues qui réparent. La communauté est un filet. J'ai arrêté de monter sur le toit. J'ai mieux dormi. Les chansons de Mama ont changé. Elle chantait maintenant pour éclairer la maison. Elle a cuisiné une soupe aux feuilles amères. Nous avons mangé lentement. Elle a dit à Taïwo, le courage n'est pas fort, il est constant. Son sacrifice n'était pas une tâche. C'était un pont. Aramidé est venue seule à mon kiosque. Elle voulait des tresses, doucement, ma compréhension. Je ne voulais pas te blesser, dit-elle. On m'a choisi comme une robe. J'ai tressé avec douceur. Elle a payé le double et laissé un mot d'excuse. Le pardon n'est pas venu tout de suite, mais un os est défait. Il a plu très fort. Les rues ont gonflé, le toit a martelé. Mama est restée. Nous avons fait des akaras. Elle m'a raconté la nuit où elle a choisi cette voie, la fin raccourcit la distance entre jugement et compassion. Nous avons mangé et regardé l'orage s'épuiser. J'ai écrit à la fille qui croyait que la richesse était une promesse. La vérité, l'amour est un travail, et certains partent sans prévenir. La résilience ne s'hérite pas, elle se construit.
J'ai mis la lettre dans mon bocal d'épargne. Le vrai luxe, porter du poisson cassé. Au festival, les tambours parlaient, les masques tournaient, les anciens mâchaient la cola. Nous portions des addirs assortis. Taiwo dansait. Le bras de ma mère me tenait, solide. Notre passé marchait avec nous, sans nous traîner. Nous n'étions plus cachés. Nous arrivions. Nous avons enregistré *** étoile tresse et beauté ***. Une amie a dessiné un logo, un peigne en croissant et une étoile. Je me suis sentie officielle. Mama a cousu un auvent patchwork en Ankara. Quand l'enseigne s'est levée, les clientes ont applaudi. Même le vent semblait content. Nous avons trouvé des clients plus grâce à un collectif de femmes. Mama gagnait plus en travaillant moins et économisait. L'espoir a le goût de l'eau propre, disait-elle. Elle a vu une conseillère et revenait plus légère. Les rumeurs ont tourné. Un voisin a dit que j'étais trop jolie pour un vrai travail et a demandé une réduction. J'ai appris à dire non. Ma mère m'a serré la main. Quand les chèvres bêlent, l'igname cuit quand même, dit-elle. Nous avons continué nos vies. Nous ne devons à personne une image parfaite. Je me suis inscrite en cours du soir, entrepreneuriat, marketing digital. Après les tresses, j'étudiais sur une tablette d'occasion. Mama me faisait réviser en écalant des arachides. Taiwo faisait des cartes. Nous construisions une pirogue, planche par planche, pour une rivière qui ne nous faisait plus peur. Mon père a appelé. Il a dit « pardon » comme une épice inconnue. Il a proposé l'école, pour l'enfant, pas pour moi, et a demandé de respecter l'arrangement. J'ai dit merci, calmement. J'ai compris, la clôture parfaite n'existe pas. On coud nos propres fins. J'ai raccroché et repris le travail, chaque tresse comme un petit merci à la vie. Nous avons allumé une lanterne et prononcé des noms de femmes de notre lignée. Nous avons parlé des choix faits en temps difficile. Si demain demande ce que nous faisons aujourd'hui, répondons, courage, dit Mama. La lanterne vacillait comme un vieux cœur qui aime encore. Je me suis sentie portée par elle. J'ai appris à faire de belles photos, rainettes, perles au soleil, clientes souriantes sous l'auvent. J'ai posté des réels avec des tambours parlants, en yoruba et en anglais. Les commandes ont fleuri. Un groupe de mariés m'a réservé, à compte payé. Pour la première fois depuis longtemps, l'alerte bancaire sonnait comme une musique. Aramide est revenu pour l'entretien et a apporté des vêtements de bébé pour Taiwo. Nous avons parlé de la femme que nous serions sans l'égard des autres. Elle a avoué sa solitude dans un manoir. Je ne l'ai ni excusée ni accusée. Nous sommes restés au milieu, là où vit la simple bonté. Le kiosque semblait plus grand après son départ. Des travaux ont bloqué le passage près du kiosque. Le loyer pressait, les rendez-vous tombaient. Mes pensées retournaient vers le toit. Nous avons changé de stratégie, service à domicile, parrainage, pop UPS sur la place. La tempête ne nous a pas brisés. Elle nous a appris une nouvelle danse. Un rendez-vous a fini tard. Nous avons pris un taxi. Musique juju à la radio. Une moto a frôlé, freinage brutal. J'ai vu une vie menée par la peur. Puis le taxi s'est stabilisé. Nous avons respiré. Nous sommes rentrés et avons laissé un bon pourboire. Certaines nuits menacent, puis deviennent des témoignages. Taiwo est revenu avec un certificat de lecture. Grand-mère m'a aidé, dit-elle, fière. J'ai pensé aux pages que ma mère a tournées pour moi, puis à sa vie qu'elle a tournée pour sauver la mienne. Nous lisions toutes des textes difficiles, écrits dans les marges du besoin. Certaines histoires te sauvent parce qu'elles sont dures. Nous avons vu mon père. Sa maison paraissait froide. Il nous a reçus comme des clientes. J'ai demandé de la reconnaissance, pas de l'argent. C'est ma petite fille, a-t-il dit, sans chaleur pour mon nom. Je suis restée droite. En sortant, le soleil m'a semblé être un ami patient. Nous avons compté nos petites victoires, une semaine de rendez-vous, un propriétaire qui nous salue par nos noms, 2 sacs de riz au garde-manger. J'ai acheté de nouvelles sandales à ma mère. Elle a tourné dans la pièce en riant.
Nous avons ri jusqu'à faire grincer le ventilateur. La joie est têtue. Elle pousse dans le béton fêlé. J'ai décidé de raconter notre histoire sur ma chaîne. Pas pour la pitié, mais pour ne pas être seule. J'écrivais à l'aube, j'enregistrais sous une couverture pour étouffer l'écho. J'ai parlé d'une honte devenue force, des mères qui sortent la nuit et ramènent le matin. Les commentaires sont venus, moi aussi. Un cœur inattendu. Quelqu'un a demandé, aurais-tu fait comme ta mère? Je n'ai pas répondu vite. J'ai dit, la fin parle bien la langue du compromis, la dignité apprend de nouveaux accents. Je ne peux pas juger une tempête sous un parapluie que je n'ai pas ouvert. L'amour prend parfois des routes qu'il n'aime pas et revient avec les pieds blessés mais vivants. Un client a dépassé les limites avec Mama. Elle a appelé le numéro d'urgence. Le collectif est arrivé vite, a témoigné, a prévenu. Il a payé, s'est excusé, et a été blacklisté. Après, nous avons bu du thé. Nos mains tremblaient, puis se sont calmées. La sécurité se construit ensemble. Nous avons fait une petite cérémonie, eau dans une calebasse, craie au sol, prière qui nomme le chagrin sans le chasser trop tôt. J'ai pardonné à ma mère à voix haute. Elle s'est pardonnée en dernier. La pièce a respiré. Même l'horloge semblait plus douce. Nous avons dormi fenêtres ouvertes. Le travail a grandi. J'ai embauché ma cousine à Dronque, qui tresse très bien. Nous avons fixé des horaires, partagé les pourboires, créé un coin pour les enfants. Le kiosque ressemblait à une petite ambassade du soin. Nous ne coiffions pas seulement. Nous donnions du courage. J'ai retrouvé une photo de Dubaï avec mon père. Je l'ai mise dans un nouveau cadre, non pour adorer le passé, mais pour l'assumer. Les gens sont un collage. Je garde la partie qui m'a appris la joie et laisse celle qui m'a appris à disparaître. Une microbanque m'a appelé, demande acceptée. Petit prêt, conditions justes. Assez pour louer une vraie boutique, avec une porte qui ferme et un sol solide. J'ai signé d'une main sûre. En cuisine, Mama a pleuré de joie. Les larmes ont salé le ragoût. L'avenir avait enfin bon goût. Nous avons ouvert la boutique avec des palmes à l'entrée. Les étagères alignaient huile et peigne. Les clients entraient, c'est beau. L'ancien auvent est devenu déco mural, notre histoire en patchwork. Nous avons dansé sur des tambours parlants. Le tiroir caisse cliquetait comme un oui. J'ai écrit à ma mère, je te pardonne entièrement, non parce que c'était petit, mais parce que c'était plus grand que nous deux. Tu ne m'as pas échoué, tu m'as porté à travers une rivière que tu n'avais pas choisie. Elle a lu, serré la lettre contre elle, et rit comme une pluie qui bénit une ferme. J'ai commencé des ateliers le week-end, prix, sécurité, hygiène, savoir dire non. De jeunes femmes prenaient des notes. Je leur ai dit, le succès est un tambour lent, les limites sont des perles à enfiler avant la fête. Nous avons répété, mes tarifs sont fermes, jusqu'à ce que ce soit naturel. Un soir, devant la boutique, le ciel passait de l'orange au violet. Taïwo lisait à voix haute. Mama s'est appuyée sur mon épaule. J'ai compté nos richesses, la sécurité, le savoir-faire, les sœurs, une boutique à notre nom, et une histoire à dire sans chuchoter. Nous avons fait pousser une autre richesse, qui ne dépend pas de l'humeur d'un homme.